Jenesis Peruak 21. Pe peireisam, Isaakbe je lungbe. 1 Zai pa ne sa gai lube luigum ze Tingwang ne Sarale je ’ngkia mie de lei, zai Tingwang ne pa hatkailube luigum ze Sarale dage tâtew gai de lei. 2 Zai Sarale ’mpung di de lei, zai Abrahambe chîng di chai ne pe dagene ’mpeumi napoine lungkeu de lei; pechu lungkeu ra Hera ne ranggaindibe tingsing ge chi ’mpeumi napoine je lung de lei. 3 Abrahambe ne pe ji hang Isaakbe ze ’ntak kai de lei. 4 Zai Isaakbe hezie 8 ne chang dege, pechu Abrahambe ne rumgeten gai de lei, Hera ne diegaibeibe luigum zeu. 5 Isaakbe je lungbe ting ge Abrahambe â kum 100 chang di de lei. 6 Sarale ne sa ze, Hera ne achu hesuiyibe benai ka'nnuibe pei gai bei de lei; mi-mige de aipau rasam seume leine â achu ngua'nnui gu de lei, ze kacheu de lei. 7 Zai pa ne sa dai ze, Châugene Abrahambe je Sarale hena ’mpam tei gu lei ze acheu ra lau? Acheu sedu pa chîng di chai ne pe hangge pe na ’mpeumi I ne lungkeu gai de lei, ze kacheu de lei. 8 Zai napoine chîngchu de lei, zai Isaakbe je tak pei gai rabe mai ge Abrahambe ne lube teseu kedibe teleu gai de lei. Pe peireisam, Hagarle benai Ishmaelbe je kelituabe. 9 Mai kat â Ijip'mpui Hagarle ne Abrahambe dagene lungkeugaibe na Ishmaelbe zai Sarale na Isaakbe benai ngua'nta bam de lei. 10 Sarale ne Abrahambe je, Ai kebangpui benai pe na je kelitua ne lau, ai kebangpui na ne a na Isaakbe dage ning heu ze nguaheu ra mak daseu, ze kacheu de lei. 11 Dadege Abrahambe pe na di dadege pe suiyi mak luisui bam di de lei. 12 Kane Abrahambe je Hera ne, ’Mpeumi napoine benai ning bangpui Hagarle deu gene ning lunghereu ze bam se lau; Sarale ne ningchu kerangrangbe tew lau, ning chaname misongga bam ra I samhatkaibe ze â Isaakbe dagene chang gu daseu. 13 Zai kebangpui na je du pe chana misongga bam ra I pei gu lei, chidezai penui pezat kedibe chang gu lei, pa du ning na daseu, ze rang gai bei de lei. 14 Bechaibe mai hechua sun dege Abrahambe ne pe gu hetak benai hemeigeibung ge hedui ’nnipui git kai lu pei bei de lei; napoine je peching ge tuâ kai lu langtuâ ’ndi de lei. Chigene pa zuapat ze Beer-sheba hênam ge kezitrua ze bam di de lei. 15 Hedui ga ’nzâusiak kai di dadege â hereupuitum kangge pe na je ’nzei kai lu, 16 tat'ndeutau ze pat lu ’ntau gai di de lei. A na chaibe ngau ra hang â a lung gailak desang lei, ze pe runne pechu kacheu de lei. Chige pa ’ntau bambe luage pe na hapchu di de lei, zai pa du hap de lei. 17 Hera ne ’mpeumi napoine hap bambe kuâ seu lu de lei, zai tinggîmbe ne Hera gu tinggîm angel'mpeu ne Hagarle je ’mpau ze, Hagarle gau, ’ndaikau ne ning lung tewkahereu lau? Hing se lau, Hera ne ’mpeumi napoine hapbe kuâ seu lu de lei. 18 Chu zu lau, ning na je tat ze pua le lau, zai pechu tum gai lau, pe chaname gene pezat kedibe chang ra I ne tew gai gu lei, ze kacheu de lei. 19 Dadege Hera ne pe mik lat kai bei de lei, zai dekuaki pa ngau de lei. Pa tat ze hemeigeibung ge hedui kaipuî git kai lu pe na ze du sak ra pei de lei. 20 Chi ’mpeumi napoine dage Hera ne ngua bam ze pa chîngchu de lei. Paran gu hênam ge pa â bam ze bai'mpikapchibe kau chang di de lei, zai Paran hênam ge pa lung di de lei. 21 Zai pe nâu hangge Ijipme leu je pe pui ne peu gai bei de lei. Pe peireisam, Abrahambe benai Abimelekbe kakge samriabe. 22 Chipau ting ge Abimelekbe benai pe gu hereikangme ruage besuitewpeu Phikolbe je ngua lu tat ze Abrahambe je, Nang tâtewbe leine ge Hera â ning dage ngua bam lei. 23 Chidaze I benai a name zai a chaname leine je nang chua ra mak lei be aige Hera masuagene nang deseu gai lau; I â ning kuâpeu ze bam bei de lei; chidaze I benai aipau ram, nang lunggaileube heram kuâ nang du pheu ze bam gu lei be deseu gai lau, ze kacheu de lei. 24 Abrahambe ne, I kadeseu de lei, kacheu de lei. 25 Abimelekbe guâ ka'ngguame bau ne dekuaki sut'ndibe deu ge Abrahambe ne Abimelekbe je pauchang gai de lei. 26 Abimelekbe ne, Aigumbe tâ châu ne tew mei be I â chî mak te lei; aipau rasam â nang lei ze achu salia mak zeu, nemai ne I â aize seu rai rei de lei, ze kacheu de lei. 27 Dadege Abrahambe ne meli ramme benai getumsei ramme teiwang lu Abimelekbe je pei gai de lei, zai penai hangna samhat kai de lei. 28 Abrahambe ne pe gu melidung ruagene melipoine sena kelangpat cham gai de lei. 29 Dadege Abimelekbe ne, Aize ’ndaikau rimba gene nang tâtew lau? ze ka'nneu de lei. 30 Abrahambe ne kak ze, Ai melipoine sena nang tei le lau, aigumbe tâtewgaibe gene aipau dekuaki ze I ne kuigaibe kau lei be nang ne achu sakkitewbe chang ra de lei, ze kacheu de lei. 31 Aipau ziegene chipau bâm ji ze Beer-sheba ze kû di de lei; chipau bâm gene penai hangna kadeseube ziegeneu. 33 Chigum ze penai hangna Beer-sheba gene samhatbe bam de lei. Dadege Abimelekbe benai Phikolbe â Philistinram ’mbe helat dai di de lei. 33 Abrahambe ne Beer-sheba ge tamarisbang tau gai lu, Tingwang betunmakbe Rapeu je kakellum de lei. 34 Abrahambe beting misongga ze Philistinram ge lunggaileu ze bam de lei. Jenesis Peruak 22. Pe peireisam: Isaakbe je pei ra Hera ne diegaibe. 1 Chipau chângge Hera ne Abrahambe je kedak ze, pechu, Abraham bai, kacheu de lei. Zai Abrahambe ne kak ze, Aige I la lei, acheu bei de lei. 2 Hera ne pechu, Ning na hangkat gap bambe Isaakbe nang hungkadesangbe na je ngua lu ze Moria dei ’mbe tatchu lau; chige tat ze kedeiloa kat ge I ne ningchu teiliagairabe deiloa ge pechu rûkambe-râtewbe ze peipat kai lau, ze rang gai de lei. 3 Chigum ze bechai mai hechuasun dege Abrahambe herâtewrabe hang hechingria lu hekunmerângne ching ge kai lu, zai Isaakbe benai pe guâ ka'ngguame hangna je ngua lu, Hera ne pechu ranggaibeibe bâm ’mbe tat ra zuachu di de lei. 4 Pakechumbe mai chang dege kedeube ne chipau bâm ze Abrahambe ngau di de lei. 5 Chidadege pa ne pe guâ ka'ngguame je, Aige hekunmerângne je reîkua lau, ’mpeumi napoine anai chiliatat ze kellum gu rei lei, dezai ningnai tailam helat wang dai gu lei, ze rang gai de lei. 6 Abrahambe ne Isaakbe je herâtewrabe ching ze pua ra pei bei de lei, zai pa ne kedareine benai hemi mechingkâng tei de lei, penai ’nzangtat lage. 7 Isaakbe ne pe peu Abrahambe je, A peu, kacheu de lei. Pa ne, A na gau, aige I la lei, kacheu de lei. Isaakbe ne, Hemi benai heching nang teibe â I ngau da, kane herâtewrabe hangge melipoine ’ndaige la lau? ze ka'nneu de lei. 8 Abrahambe ne kak ze, Hera ne rûkambe-râtewrabe hang â melipoine pei gu lei, acheu bei de lei. Zai penai hangna ’nzangtat bam de lei. 9 Hera ne pechu ranggaibe bâm wangchang dege, Abrahambe ne herâtewbe bâm teleu gai lu pe peireige heching kuâ gai de lei; pe na Isaakbe je pi lu herâtewbe bâm ge heching kuâ gai dai lube peireige ’njeî gai de lei. 10 Dadege pe na je tewchat kai ra pe gu kêdareîne huachu gai sun di de lei. 11 Kane tinggîmbe ne Tingwang gu tinggîm angel'mpeu ne pechu kû ze, Abraham bai, Abraham bai, ze kacheu de lei. Pa ne kak ze, Aige I la lei, kacheu de lei. 12 Zai Hera ne, Napoine peireige ning bahuâ kai gai se lau, zai pe peireige mâ de tew gai se lau, chuna â nang â Herakuâ-peu chî, zai pechu hingchibe kau de lei be I chî de lei; ning na hangkat gap bambe poine je achu pei raw makbe ziegeneu, ze kacheu de lei. 13 Dadege Abrahambe heguarua gai dege, meli'nsei reheupuîtum ge pe kie gene mi git lu bambe pa ngau de lei. Pa tat ze chize teiwang lu, pe na kelei ge chize rûkambe-râtewbe pei gai de lei. 14 Chidadege Abrahambe ne chipau bâm ji hangge, Tingwang ne pei gu lei, acheu ze ’ntak gai de lei. Zai nemai riâ chang ze ziemmename ne Tingwang gu kedeiloa peireige chize pei gai bu lei, ze acheu sa bambe luigum zeu. 15 Tinggîmbe ne tinggîm angel'mpeu ne Abrahambe je pakenabe kû gai dai ze, 16 I sing ne deseu gai de lei, nang ne aipau tâ tew gai, zai ning na hangkat gap bampeu je peipat raw mak beibe ziegene. 17 Ningchu I ne ’nnam gai sing ra run lei, zai ning chaname helui hing ze tinggîm ge hegi ramme bambe gum, zai sungklingkung ge desei bambe gum ze bam ra misongga tewpung gai gu lei, zai ning chaname ne penui teureime gu keriekemui ze penui gu chang gu lei. 18 Zai ning chaname gene kedeirei zatme leine hangge ’nnamgaibe chang gu lei, nang ne a kuâ pheu beibe ziegeneu, ze kacheu de lei. 19 Chidadege â Abrahambe pe guâ ka'ngguame hangna tailam helatwang kadai de lei, zai penui zuachu lu ’nteumena Abrahambe lungbe bâm Beer-sheba ’mbe tat ti de lei. Pe peireisam: Nahorbe chaname. 20 Aipau châng bamhang gai dege, pe kinapeu Nahorbe dagene pe nâu Milkale ne napoine hang deset lungkeu gai de lei be Abrahambe chî di de lei. 21 Uzbe ze meraipeu, Buzbe ze pe kinapeu, zai Arambe peu Kemuelbe, 22 Kesedbe, Hazobe, Pildasbe, Jidlapbe, Bethuelbe, zai 23 Rebekale peu, Abrahambe kinapeu Nahorbe dagene pe nâu Milkale ne aime pe na ’mpeumi hang deset lungkeu gai de lei. 24 Nahorbe gu nausipui Reumale ne Teba, Gaham, Tahas, zai Maaka je lungkeu de lei. Jenesis Peruak 23. Pe peireisam: Sarale chaibe zai Abrahambe ne herauloaluibe. 1 Sarale kum 127 riâ ring gai de lei. 2 Zai Sarale â Kiriat-arba, chize Hebron, Kanaan dei gene chai gai de lei, zai Sarale chai dibe je Abrahambe desui ze bam de lei. 3 Pe nâu kechaipum ’nzei bambe bâm pa sâu ze Hethme dage tat ze, 4 I â hesang kedeu'mpeu chang ze aige ningnui ruage lung ze bam de lei; kedei gesa achu zua gai lau, chidezai a nâu je I bai gai ra hang, ze kacheu de lei. 5 Hethme ne penui je kak ze, 6 A pau gau, anui kuâ ’ngking le lau, nang anui ruage besuitewpeu peranchibe kau lei; anui gu herau ramme ruage yilangbe kelâng lu ze ning gu kechaipum bai gai le lau; anui ruage mi-mi ge lei ze ning gu kechaipum bai gai ra hangge pe gu herau peirau ra mak lei, makchai ning gu kechaipum bai gai ra nam ra mak lei, kacheu de lei. 7 Chidadege Hethme pedeiname dage Abrahambe chu lu kei'ngkumkeu gai de lei. 8 Dadege pa ne penui je, Aige a gu kechaipum bai gai ra ningnui ne hezuâ gai zai â Zoharbe na Ephronbe je, 9 pe gu helu puâ ge Makpela kauki achu zua gai ra kiam gai lau; aige ningnui chuna ’nteumena suagene pe mî singbe gene achu zua gai ra ’nneu gai lau, chidezai heraulua hangge I luî le ra hang, kacheu de lei. 10 Chunage Ephronbe â Hethme je ngua'ntau bam de lei, zai Heth ’mpeu Ephronbe ne pe gu namdi keriekemui ge gutme leine Hethme geseube gene Abrahambe je kak ze, 11 Mak lei, a pau gau, a kuâ ’ngking gai lau, helu I ne ningchu pei gai de lei, zai chige hekauki bambe ze I ne ningchu pei gai lei; baudime name bambe gene chize I ningchu pei gai lei; ning gu kechaipum ze bai gai le lau, ze kacheu de lei. 12 Kane Abrahambe ne Hethme dage kei'ngkumkeu lu, 13 Haimena seu le ra hangge Ephronbe je, A kuâ ’ngking gai ra hangge ningchu I kiam lei; I ne ning gu helu ze peluî-luî ne ra de lei; pe mî hangge I ne peibe ze lu le lau, dezai chige a nâu je bai ra de lei, kacheu de lei. 14 Ephronbe ne Abrahambe je kak ze, 15 A pau gau, kedeimi â gepût rangkâng 400 runne lei, chize â anai kakge ’ndaikau lau, chige ning nâu je bai gai le zu lau, ze kacheu de lei. 16 Abrahambe ne Ephronbe je hezuâ gai de lei, zai Abrahambe ne Ephronbe hangge baudime seube gene ranggaibe riak luigum ze heli kahedetme teibe rit luigumbe gene gepût rangkâng 400 pa ne ’nchupat kai bei de lei. 17 Chigum ze Mamre gene naimik pat ’mbia Makpela ge Ephronbe gu helu benai chige hekauki bambe zai helu puâ riâ chang ze helu lungge hechingbang bambe leine Abrahambe gu chang di de lei. 18 Hethme chige wangherua gai ze bamme leine ne chize Abrahambe gu kedei chang di de lei be chî gai ha de lei. 19 Chidadege Abrahambe ne pe nâu Sarale je Mamre naimik pat ’mbia Makpela gu hênam hekauki Kanaan dei ge bai gai de lei. 20 Chigum ze helu benai chige hekauki bambe ze Abrahambe ne heraulua hang luilube dei chang de ra Hethme ne pei gai de lei. Jenesis Perok 24. Pe peireisam: Isaakbe nâu hang changbe. 1 Abrahambe â chîng di zai pe tingkum du misongga tat hang di de lei, zai mâ-geta leine ge Tingwang ne pechu ’nnam gai bei de lei. 2 Dadege pe guâ ka'ngguapeu chînglangpeu pe gu kebambe leine peireige besuitewpeu je pa ne, A nie kena kakge ning ba kai lu deseu gai lau. 3 Aige Kanaan dei ge bamme ruagene a na nâu hangge nang kelâng gai ra mak lei be ze Tingwang tinggîm benai kedeirei leine gu Hera ziegene nang deseu gai ra I lunei lei. 4 Achu lungkeugaibe ram ’mbe nang tat ze a kiduîme ruagene a na Isaakbe nâu hang luhimchang ra lei, ze acheu bei de lei. 5 Pe guâ ka'ngguapeu ne pechu, ’Mpuimi ne aipau ram ’mbe a chai suiwang ra hangge pe ki sâu gai meu lêuzai, nang zuapatbe dei ’mbe ning na je I lang gaibe ra mei? kacheu de lei. 6 Abrahambe ne kak ze, A na je chilia ’mbe nang lang gai dai ra mak lei be nang chî sing le lau. 7 Tingwang tinggîm Rapeu ne a peu ki gene benai achu lungbe heram gene achu nguapat ze achu ’mpau ze, zai deseu gai ze, zai pa ne ning chaname hangge aipau heram ze pei gu lei, ze hatkai'ndipeu ne ning suage angel'mpeu je lang gai gu lei, zai chigene a na nâu hang nang lu ra de lei. 8 Kane ’mpuimi zene ning chai suiwang nei mak dizai â nang kadeseube gene ningchu heipat kaibe chang du de lei, kane ’Ndaigum mei sede a na je chilia nang nguatat kai dai mak ra lei, ze kacheu de lei. 9 Chidadege pe guâ ka'ngguapeu ze pe pau Abrahambe nie kena kakge pe ba kai lu, Abrahambe ne ranggaibe luigum ze tew ra deseu gai de lei. 10 Abrahambe guâ ka'ngguapeu, Abrahambe heu leine peireige besuitewbepeu ne pe pau gu put-hu ramme 10 tei lu ze Mesopotamia ge Nahorbe bambe namdi ’mbe tat ti de lei. 11 Chige tatchang dege pa ne put-hu ramme je kukdungkeu ra rang gai bei de lei, chize ’mpuimi ramme heduituakbe hî hegî ge de lei. 12 Dadege pa ne, Hei Tingwang, a pau Abrahambe Rapeu gau, nemai ge keduibe achu pei gai lau, zai a pau ze du nang kehungbe teilia lau. 13 Namdi ge bamme heleume heduituak rapatbe bâm aipau dekuaki hiage I la de lei. 14 Heleume ruage mige â I ne I hedui sak kai ra hangge ka'nggia ze ning gu heduipung heîkeu gai lau, acheu bei dezai, pa ne, Sak le lau, dezai ning gu put-hu ramme je du hedui pei gai che lei, acheu zai â peize chipaupui ze ning gu kebang Isaakbe hangge nang ne kelâng gaipui chang de lau. Aige zene a pau Abrahambe je nang ne hungka'ntipbe teilia gai de lei be I chî gu lei, ze kacheu de lei. 15 Pa sa kam mak ze Rebekale pe keîtâ ge heduibung pua gai lu ze wang de lei. Pa â Abrahambe kinapeu Nahorbe benai pe nâu Milkale na Bethuelbe na heleu'mpui de lei. 16 Pa â heleu yi zai leusang ka'nchibe kau, ’mpeumi je ’nna gai makbe kau gerei de lei. Dekuaki ’mbe pa wangkeu ze heduituak lu pa wang kadai de lei. 17 Abrahambe guâ ka'ngguapeu ne pechu hedau ra pakpat lu, pechu, Ka'nggia ze ning gu heduibung gene I sak ra pei lau, acheu bei lei. 18 Pa ne, A pau gau, sak le lau, kacheu de lei. Zai kelua ze heduibung pe keîtâ gene heîkeu lu hedui sak ra pei de lei. 19 Pa sak lu dege chi heleu'mpui ne, Ning gu put-hu ramme hangge du I hedui tuak wang gu lei, dezai penui sakdui tâne peize sak le lau, kacheu de lei. 20 Hekaune hedui sakbe kuak ge pe gu hedui kelua ze lat'nrua gai lu, hedui tuak ra dekuaki ’mbe tat dai di de lei. Put-hu ramme leine sak ra hedui pei kam gai bei de lei. 21 Abrahambe guâ ka'ngguapeu â Tingwang ne keduibe pechu peirun de mei nune pei mak mei be pe kuâ neu mak ze pechu ’nchat bam de lei. 22 Put-hu ramme je pa hedui guî kam gai lu dege, Abrahambe guâ ka'ngguapeu ne gechâk gu baroine lupat lu ze heleu'mpui neu ge ’nni gai bei, zai gechâk tâ kena pe ba ge ’nta gai bei de lei. 23 Pa ne sa ze, Nang châu na mei be rang gai lau, anui reu ra hangge ning peu ki ge hekisiam bam gu mei, ze ka'nneu de lei. 24 Heleu'mpui ne, A peu â Nahorbe benai Milkale na Bethuelbe lei. 25 Anui ki ge megau benai hekaune tak misongga ze la, zai ningnui bâm hangge du la lei, ze kak lei. 26 Chidadege chipaupeu ze kukdungkeu lu Tingwang je kellum ze, 27 pa ne, Tingwang je tuâ lau, a pau Abrahambe Rapeu zeu, a pau peireige pa ka'nggiabe benai pa kapelingbe sâu gai mak ze bambe ziegeneu, a peireige du I tebeîtewbe ge Tingwang ne ngua bei ze, a pau kiduîme dage nguawangchang gai bei de lei, ze kacheu de lei. 28 Heleu'mpui ne pe puiki ’mbe paktat ze aipau rasam leine salia kam gai bei de lei. 29 Rebekale kinapeu Labanbe kacheupeu bam de lei, zai pa hela ’mbe paktat ze Abrahambe guâ ka'ngguapeu bambe dekuaki ’mbe paktat ti de lei. 3 Labanbe ne pe kinapui nêu ge baroine bambe benai pe ba ge hetaka-’ntabe ngau lu, zai pe kinapui Rebekale ne ’mpeumi ze achu aigum kacheu lei be sam seu lu dege, ’mpeumi tailam tat ti de lei; zai pie le lau, dekuaki ge puthu ramme taige pa sap laleu de lei. 31 Labanbe ne, A ki lam kei lei, Tingwang ne ’nnamgaibeipeu gau, ’ndaitew ze nang hela gesa bam lau, a ki ge nang reurabe kisiam I teleu sun gai ’nde lei, zai ning gu puthu ramme hangge du pebâm lamui lei, ze kacheu de lei. 32 Chidadege pa Labanbe ki lam ’mbe wang di de lei, zai Labanbe ne puthu ramme put ramme lukeu gai lu penui je megau benai reheuneu ramme guî gai bei de lei; chidadege pa ne Abrahambe guâ ka'ngguapeu benai pe gu ziemmena pîhui ra hangge hedui teiwang gai bei de lei. 33 Taktew ra dekam gai dege, Abrahambe guâ ka'ngguapeu ne, I Sarabe sam sa gai mak tâne â I taktew ra mak lei, kacheu de lei. Dadege Labanbe ne, Sa gai zu lau, acheu bei de lei. 34 Chidadege pa ne, I â Abrahambe guâ ka'ngguapeu lei. 35 Tingwang ne a pau je misongga ’nnam gai bei, zai keheupeu tew gai bei de lei; pe hangge melidung benai kemeidung, kebui ramme, gepût-gechâk, pe gu kebang ’mpeumi ramme, ’mpuimi ramme, puthu ramme, zai hekunmerângne ramme Tingwang ne pei gai bei de lei. 36 A pau nâu Sarale ne pa gechipaî dichai ne pe dagene ’mpeumi napoine lungkeu gai bei de lei, zai pechu a pau ne pe gu kebambe leine pei kam gai ’nde lei. 37 A pau ne pe kuâ pheurabe hangge achu deseu ra rang gai bei ze I kadeseu de lei; pa ne rang ze, ‘Kanaanme heleume ruagene a na nâu hangge lu se lau.’ 38 Kane a peu ki ge benai a kiduîme dage tat ze, ‘Nang a na nâu hangge lu ra de lei,’ ze rang gai de lei. 39 A pau je I ne sam ’nneu ze, ‘Acheu zai chi ’mpuimi zene achai suiwang ra nei mak lêuzai se,’ ze I kacheu de lei. 40 Pa ne kak ze, I pe kuâ pheu bampeu Tingwang ne pe gu tinggîm angelme ning dage lang gai gu, zai keduibe ningchu pei gai gu lei; a na nâu hangge nang a zatme benai a peu kiduîme ruagene lu ra lei. 41 Nang kadeseube gene ningchu heipat-kairabe ’mpuî â kat runne lei; a kiduîme dage nang tat ze penui ne henâu kaimeu lêuzai â nang a dage kadeseube gene ningchu heipat kai bu de lei, ze kacheu de lei. 42 Nemai ge dekuaki ge I wang dege, I kellum ze, ‘Tingwang, a pau Abrahambe Rapeu gau, a tâtew peireige achu keduibe pei gai lau. 43 I aige dekuaki hiage lamui lei; heleu'mpui hedui tuak ra zuapat dezai pe gu heduibung gene hedui sak ra I kie gu lei. 44 Pa ne hezua bei zai a gu puthu ramme je du hedui peigaibe ra kie lêuzai â peize chipaupui je a pau na nâu hangge nang ne kelânggaipui chang de lau, ze I kakellum de lei. 45 A lung gene I kakellumbe kamgaimakbe suage Rebekale pe keîtoa ge heduibung kai lu dekuaki ’mbe hedui tuak ra wangkeu di de lei. I ne pechu, Ka'nggia ze hedui sak ra pei lau, ze kacheu de lei. 46 Kelua ze pe keîtoa gene pe gu heduibung teikeu ’nna bi lu, Sak le lau, dezai ning gu puthu ramme je du hedui pei be che lei, pa kacheu de lei. Chidadege I sak te lei, zai pa ne puthu ramme je du hedui pei bei de lei. 47 I ne pechu, Nang châu na lau? ze ka'nneu de lei. Zai pa ne kak ze, A peu â Nahorbe benai Milkale na Bethuelbe lei, ze kacheu de lei. Chidadege I ne pe neu ge baroine ’nni gai bei, zai pe ba ge heta ramme ’nta gai bei de lei. 48 I kukdungkeu lu ze Tingwang je kakellum de lei, Tingwang, a pau Abrahambe Rapeu, pe na hangge a pau kiduî'mpeuna heleu'mpui je I peudau le ra nguawanggaibepeu je I tuâ de lei. 49. Chidadege chunage a pau kuâ pheu gai zai pe dage lungsang tâ ningnui tew gai ra zai â achu rang gai zu lau, makchai du achu rang gai lau, dezai ’ndaitew ra mei be â I ne ’nning ra de lei, acheu bei de lei. 50. Labanbe benai Bethuelbe ne kak ze, Aipau deu ze â Tingwang dagene patbe kau da ze anui ne keyi-kesia ’nning dai rabe mak te lei. 51. Aige Rebekale la de zei lau, pechu ngua lu ze tatchu lau, Tingwang ne ranggai'ndibe luigum ze peize pa ne ning pau na nâu chang zu lau, kacheu de lei. 52. Abrahambe guâ ka'ngguapeu aize seu lu dege kengkumkeu lu Tingwang je kakellum de lei. 53. Chidadege pa ne paîni zai gepût benai gechâk ne bepuâtewlube lupat lu Rebekale je pei bei de lei; pe kinapeu benai pe pui je du pa ne keruapemihungbe pei bei de lei. 54. Chidadege Abrahambe guâ ka'ngguapeu benai pe gu ziemmename teu ze sak lu tingmuî chige reu de lei. Hechua penui chu dai dege, pa ne, A pau dage helat de ra achu pei zu lau, kacheu de lei. 55. Kane Rebekale kinapeu benai pe pui ne heleu'mpui je beting keduîne chamlangbe ge hezie 10 riâ gum â anui dage bam gai ri lau, dezai peize tat le lau, ze kacheu de lei. 56. Kane pa ne, Achu gang ta lau, Tingwang ne â ’mpuî ge keduîbe pei gai bei daze a pau dage I helat wang dai de ra achu pei zu lau, kacheu de lei. 57. Penui ne heleu'mpui je kû lu pechu ’nneu gai ra de lei, ze kacheu de lei. 58. Dadege Rebekale je penui ne kû lu, Aipaupeu je nang nguatat nei mei? ze ka'nneu de lei. Pa ne kak ze, I tat ku lei, kacheu de lei. 59. Chidadege penui ne Rebekale benai pechu ’nsichupui je Abrahambe guâ ka'ngguapeu benai pe gu ziemmename dage nguatat ra lang gai bei de lei. 60. Zai Rebekale je penui ne ’nnam gai ze acheu sa ze, Nang anui kinapui, peize nang chang 10me gu heguangme pui chang lau, peize ning chaname ne penui teureime gu namdi leine lu le lau, kacheu de lei. 61. Chidadege â Rebekale benai pe guâ ka'ngguame heleume ramme zuachu di de lei, zai puthu ching ge chua gai lu Abrahambe guâ ka'ngguapeu chai suitat ti de lei. 62. Isaakbe â Beer-lahai-roi gene pat lu Kanaan dei gu tingpî ’mbia Negeb ge bam de lei. 63. Hegî gai dege kellum ra hangge pe ning kam ge pa tatpat te lei, zai ngangrakchu lu pie gai dege puthu ramme wangbe ngau de lei. 64. Rebekale ne Isaakbe je ngau gap dege pe gu puthu gene wangkeu di de lei. 65. Zai Abrahambe guâ ka'ngguapeu je chibe kam ge anui tailam tatzuawangpeu ze chau lau, ze pa ne ka'mmet te lei. Pa ze â a pau de lei, ze Abrahambe guâ ka'ngguapeu ne acheu bei de lei. Chidadege pe peî ’ngkumpaî ne pe ju tapnam di de lei. 66. Abrahambe guâ ka'ngguapeu ne Isaakbe je pa tâtewgai'ndibe leine rangliâ kam gai bei de lei. 67. Dadege Isaakbe ne Rebekale je pe pui Sarale bambe bâm hetiamki ge nguagut kai bei de lei, zai Rebekale ze pe nâu chang di de lei, chigum ze pe pui chai dibe chângge du pe lung tewtemi gai de lei. Jenesis Peruak 25. Pe peireisam: Abrahambe chana kêdame. 1. Abrahambe pe nâu hangge kêdapui pe ji Keturale kacheupui je lu kadai de lei. 2. Chipaupui dagene Zimran, Jokshan, Medan, Midian, Ishbak, zai Sua je lungkeu de lei. 3. Jokshan â Shebabe benai Dedanbe peu de lei. Zai Dedanbe chaname â Asshurme, Letushme, zai Leumme aime bau de lei. 4, Midian name â Epha, Epher, Hanok, Abida, zai Elda de lei. Aime leine Keturale chaname de lei. 5, Abrahambe ne pe gu kebambe leine Isaakbe je pei bei de lei. 6, Kane pa ring ze bambe luage, pe nâu nausipui ne pe dage pe name lungkeugaime hangge du pe gu kela ramme pei de lei. Chidadege aime pe name je pe na Isaakbe dagene kedeu ’mbe naimikpat ’mbia ge heram bam ’mbe langtuâ ’ndi de lei. Pe peirei sam Abrahambe Chaibe zai Pechu Baibe. 7, Abrahambe chîng kezu zie di ze gechipau riâ chang ze pa ringbe tingkum ze 175 lei. 8, Abrahambe chîng kezu zie di pechu luttut kai ze chai di de lei, zai pe Tingwang chang dege pe paume raw ge bai gai ’ndi de lei. 9, pe na kena Isaakbe benai Ishmaelbe ne pechu Zoharbe Heth'mpeu na Ephronbe gu helu Mamre gene naimikpat ’mbia bambe ge Makpela hekauki ge bai gai bei de lei. 10, aipau bâm ze â Abrahambe ne Hethme dagene luilube bâm de lei; Abrahambe benai pe nâu Sarale je chige bai gai de lei. 11, Abrahambe chaidibe chângge Hera ne pe na Isaakbe je ’nnam gai bei de lei, zai Isaakbe â Beer-lahai-roi ge bam de lei. Pe peirei sam Ishmaelbe Chaname. 12, Sarale langtewpui Ijip'mpui Hagarle dagene lungkeube, zai Abrahambe na Ishmaelbe. 13, name â aime de lei, meraibe gene henalangbe riâ pe sînperin rawgeu gai de lei: Nebaiothbe, Kedarbe, Adbeelbe, Mibsambe, 14, Mismabe, Dumabe, Masabe, 15, Hadadbe, Temabe, Jeturbe, Naphisbe, zai Kedemabe. 16, penui dagene zat 12 rehei piakeu de lei, zai penui ji ramme gene penui gu kelua ramme benai penui reugailêube bâm ji ramme hangge ’ntak kai bei de lei. 17, Ishmaelbe â pa chaibe ting ge pe tingkum 137 riâ chîngchang di de lei. 18, Ishmaelbe chaname â Habila gene Shur heram kena kakge Ijip gene naimikpat ’mbia Assiriaram tatbe ’mpuî ge lung ze bam de lei; penui â Abrahambe chaname kêdame dagene bamchâmcheî ze bam de lei. Pe peirei sam Esaube benai Jakobbe je Lungbe. 19, Aize Abrahambe na Isaakbe rasam de lei. 20, Mesopotamia ge bampeu Aram'mpeu Bethuelbe na heleu'mpui zai Labanbe sipui Rebekale je pe nâu hanglube ting ge Isaakbe â pe tingkum 40 chang di de lei. 21, Rebekale hena lung mak ze bambe ziegene Tingwang dage pe nâu deu hanggene Isaakbe â kie de lei. Tingwang ne pa kekiebe kak bei ze pe nâu Rebekale ’mpung di de lei. 22, pe na hangna pe lung gene penai kat-kat ze timpheu ze bam di dadege Rebekale ne, Aigum dizai â ’ndaigum ze I ringchî ra lau? kacheu de lei. Dadege Tingwang dagene ’mmat ra pa tat te lei. 23, Tingwang ne pechu, Ning gu nebâm lungge heram zat kena la de lei, ziemmena zat kena chamcheîbe kau ze nang lungkeu gu lei, hangkatpeu â kêdapeu sua â peranchibi gu lei, pe sipeu ne pe kinapeu guâ ’nggua gu lei, ze rang gai de lei. 24, pa henalungrabe ting chang di de lei, zai pe na ’mpeumi kena ’mpinlungrabe ze nebâm ge bam de lei. 25, meraibe â gi rebeu zai pe pum du mâ geu mechuakaibe gum ze lungkeu lei, Chidadege pe ji hang Esaube ze ’ntak gai de lei. 26. Pakenabe poine â Esaube pî mesui zamgit lu ze lungkeu de lei; chipauziegene pe ji hang Jakobbe ze ’ntak gai de lei. Penai je lungbe ting ge Isaakbe â kum 60 chang di de lei. Pe peireisam: Esaube ne pa gechîngbe dam zuabe. 27. Penai hangna chîngchu di de lei, zai Esaube â heteutewchibe kau, zai hela ’mpuangruanei kau chang di de lei; kane Jakobbe â pe kuâ ’nneunei makbe kau, zai pe kilûng kahekuibe kau chang di de lei. 28. Isaakbe ne Esaube je hung de lei, pa ne heteu tewkauwangbe ji ramme pa teu ra ngauchi dadegeu; kane Rebekale ne Jakobbe je hung de lei. 29. Mai kat â Jakobbe kunralang bam ze Esaube hênam ’mbene wang de lei, zai pa ’njeidesang di de lei. 30. Zai Esaube ne Jakobbe je, I ’njeidesang de lei, chi ning gu hegigiebe gêsa I teu ra pei lau, kacheu de lei. Chipauziegene pechu Edom ze ku de lei. 31. Jakobbe ne, Raîlangbe ge nang meraibe changbe gu hedam zua gai rai lau, acheu bei de lei. 32. Esaube ne, I chai ra chang di bam ze a hangge kechîngbe dam ze gaikau tau la lau, ze acheu bei lei. 33. Jakobbe ne, A dage hat kai rai lau, ze acheu bei de lei. Chidadege pa hat kai de lei, zai pe gu meraibe changbe dam ze Jakobbe je zua gai bei de lei. 34. Chidadege â Jakobbe ne Esaube je tingku benai pa kunralangbe pei bei de lei; pa teu ze sak kai lu dege zuachu dai lu pa tatrabe ’mpuî ’mbe tat ti de lei. Aigum ze Esaube â pe gu meraibe gu hedam ze ’nning-’nna gai nen tai de lei. Jenesis Peruak 26. Pe peireisam: Gerar ge Isaakbe lungbe. 1. Abrahambe ting ge herakûm wangbe runne mak ze herakûm pakenabe chipau dei ge wang kadai de lei. Isaakbe â Gerar ge Philistinme gu heguang Abimelekbe dage tat te lei. 2. Zai Tingwang ne Isaakbe je liâ ze pechu, Ijip ’mbe wangkeu se lau, aipau ram ge nang bam ra I ne ranggairabe bâm ge bam lau. 3. Aige ’nnai ze bam lau, dezai ning dage I bam gu, zai ningchu ’nnam gai bu lei; I ne nang benai ning chaname hangge aipau ram leine pei kam gai gu lei; ning peu Abrahambe dage I hatkai'ndibe ze I tewpui gai gu lei. 4. Tinggîm ge hegi ramme bambe gum ze ning chaname misongga bam ra I ne pei gu lei, zai aipau ram leine ze penui hangge I pei gai gu lei; ning chaname dage I ’nnamgaibe zene pezat leine hangge ’nnamgaibe chang gu lei. 5. Abrahambe ne a kuâpeu zai I ne ranggaibe tei zai a gu samdie ramme, zai a gu hingde rawdiakkaibe ramme, zai hingde ramme teibe ziegene ningchu I ’nnam gai gu lei, ze rang gai de lei. 6. Dadege Isaakbe â Gerar ge lung ze bam de lei. 7. Chige bamme ne pe nâu deu ge getei bei dadege pe nâu je pe kinapui hangge pa sa'ndam gai de lei. Rebekale â heleu yi dadege pe nâu lei ze acheu bei dezai, chige bamme ne Rebekale je lu le rabe hanggene pechu tewchat ra hing de lei. 8. Chipau bâm ge beting tie sangge pa lunghang gai dege, heguang Abimelekbe pe gu muicheiki gene piekeu gai dege, Isaakbe benai Rebekale kat-kat je ’nrai bambe ngau de lei. 9. Abimelekbe ne Isaakbe du kûwang lu pechu, Pa â ning nâu dezeî lau? ’Ndaitew ze pa â a kinapui lei ze nang acheu chî lu lau? ze kacheu de lei. Pa ne kak ze, I ne ’nninggaibe ge pa â a nâu lei bei dezai, achu tewchat ’nde ra I hing de lei, acheu bei de lei. 10. Abimelekbe ne, Anui je nang ’ndaikau tew gai lau? A gu ziemmename ruage mi gelei ze seu kela ze ning nâu je nguaduibe kau de zeî lau, zai nang ne kahemuibe anui peireige teiwang gaibe chang gu de zeî lau, ze kacheu de lei. 11 Abimelekbe ne ’nteumena ’ntîng ra rang gai ze, Aipaupeu benai pe nâu peireige pe ba deigaibe kau ze â tewchat ’ndu lei, ze acheu bei de lei. 12 Zai Isaakbe chipau dei ge helei ling gai de lei, zai linggaibe tingkum ge bak 100 riâ pa ngau lu de lei, pechu Tingwang ne ’nnam gai bei dadegeu. 13 Pa tâtew pungbi-bi ze keheupeu chang di de lei. 14 Pe gu melidung ramme benai getumdung, zai pe guâ ka'ngguame misongga ze bamdibe ziegene Philistinme pechu hemimeu di de lei. 15 Chidadege penui ne pe peu Abrahambe ringbe ting ge pe guâ ka'ngguame ne dekuaki kuigaibeibe ramme leine kuichim kam ’ndi de lei. 16 Chidadege Abimelekbe ne Isaakbe je, Anui dagene tat te zu lau, nang ne anui suadu rezie chibi-bi di daseu, kacheu de lei. 17 Dadege Isaakbe tat ze Gerar kâm ge pe ki liâm gai lu, tingkat chige ’nnai gai de lei. 18 Pe peu Abrahambe ting ge kuigaidiakbe dekua ramme, Philistinme ne tewchim'ndibe dekuaki ramme pa ne kuirechi wang kadai de lei; pe peu ne ’ntakkaidiakbe ji ramme ne dekuaki ji ramme hangge pa du kû kadai de lei. 19 Isaakbe guâ ka'ngguame ne bekâm ge dekuaki su gai ze hedui depin sudau lu de lei. 20 Gerar ge melireime ne Isaakbe gu melireime je hegei ze, Aipau dui ze anui gu lei, kacheu de lei. Chipau ziegene dekuaki ji hang Esek ze ’ntak kai de lei, penui ne pechu kahegeibe ziegeneu. 21 Isaakbe guâ ka'ngguame ne pakenabe dekuaki kui gai kadai de lei, zai chipau dekuaki deu ge du hegeipat kadai de lei; chidadege Isaakbe ne pe ji hang Sitna, Desiesiabe, ze ’ntak kai de lei. 22 Chigene pa tatchâmpat dai ze pakechumbe dekuaki kui gai kadai de lei; aipau dekuaki deu ge â kahegeibe ga di de lei; chidadege pa ne dekuaki ji hang Rehoboth, Latlagaibe, ze ’ntak kai de lei; pa ne acheu sa ze, Tingwang ne anui bâm hangge lat kai de lei, zai aipau dei ge anui pung ze sa ze bam gu daseu, ze kacheu de lei. 23 Chipau bâm sâu ze Isaakbe â Beer-sheba ’mbe tat ti de lei. 24 Chipau mai tingmuî ge Tingwang ne pechu liâ ze, I â ning peu Abrahambe Rapeu lei; hing se lau, ning dage I la lei, a guâ ka'ngguapeu Abrahambe dage I deseu gai ’ndibe ziegene ningchu I ’nnam gai gu, zai ning chaname misongga ze bam ra I ne pei gu lei, ze kacheu de lei. 25 Chipau bâm ge Isaakbe herâtewbe bâm teleu gai lu, Tingwang je kakellum de lei; pa bamrabe hetiamki chige liâmsapchu gai lu, zai pe guâ ka'ngguame ne dekuaki kêdabe kui kadai de lei. Pe peirei sam: Isaakbe benai Abimelekbe kakge samhatkaibe. 26 Gerar ’mbene Abimelekbe pe gu Kaladeipeu Ahuzatbe benai hereikangme ruage besuitewpeu Phikolbe je ngua lu Isaakbe dage zuamie de lei. 27 Isaakbe ne penui je, ’Ndaitew ze ningnui a dage wang lau, ningnui achu ngau gai lak ze ningnui dagene kelitua lu zeu, ze kacheu de lei. 28 Penui ne kak ze, Tingwang â ning dage bam lei be anui chî ’nchichiak te lei, chipauziegene anui kakge samhatbe bam ra yi lei ze anui ’nning gai de lei. 29 Anui je nang tew'nsia mak ra ning dagene samhatbe bam kei lei; anui ningchu deizat ge du mak, zai mâ de kesiatew mak, kane keyibe runne tew gai zai desieyi ze ningchu tat ra ’mpat kai bei gum zeu. Nang â chunage â Tingwang ne ’nnamgaibeibe kau chang de lei, kacheu de lei. 30 Dadege Isaakbe ne penui hangge lube teseu teleu gai de lei, zai penui teu ze sak te lei. 31 Hechua dege chu ji si lu ze kekat dage kadeseu de lei, zai Isaakbe ne penui je gepaupat kai bei de lei, zai desieyi ze pe dagene penui tatrimna di de lei. 32 Chipau mai ge Isaakbe guâ ka'ngguame wang lu pechu penui kuigailube dekuaki rasam salia de lei; penui ne pechu, Anui ne hedui peudau lu de lei, kacheu de lei. 33 Pa ne chipau dekuaki ji hangge Sheba ‘Kadeseube’ ze ’ntak kai de lei. Chipauziegene chuna tingchang ze chipau namdi ji Beer-sheba ze kû bam de lei. Pe peirei sam Esaube Hesangmeleu je Pe Nâu Lube. 34 Esaube kum 40 chang di dege, Hethme heleume hangna Beeribe na Judithle benai Elonbe na Basemathle je pe nâu hang lu de lei. 35 Penai ziegene Isaakbe benai Rebekale lungsuitew'nsia-desang di de lei.